Ilitum Karbi Anglong pen vangpo angtang nangchongdatji. Bang pho throk amonit vangpo rong pen. Anke ladak kam chiklo jonni jonthom kam chongdatpo. Anke komatne abangphu ke ahem problem det ho, kebaso det, un-edet dam nangpo, labangso amonit ke ahem ta chedamdethe, eke lo kedamdelo pote, invet toi plot po, abor-i bor-a pen dam nangpo. Kesunji adim chininedetpo, sun thekthedetpo, konatne damjuipo, konatne pathilotpo, komatne amonit pathi unlotpo, phone thidun jok, train along. Lapuson sitame dopiklo jo. Anke arloso pima atum sitame lason thektheklo. Rong pen nangchongdatji vangpo. Komatne chejordet ho, kam langno along pudidun lok ho, komatne repdet tong ho, ahem chedamdetkedet ho, arloso pima atum sitame dopik. Lapulo out nangkachongdat atum ke non lom sitame jo. Rong lason lason a-problem nelitum arjulonglo, arnivang ta ok sojur asonsi nelitum dak kedo ning asap ta ning kangsam ave, athe kedo bor-ilo, non mat ke nelitum ta poisa ta longlelang, kajui nang ta konat penlo. Lason a-problem dopik nelitum. Lasi dei la ethe alam kipu dei abang ke. Kopi athema pulote lake Karbi Anglong kechari atum kechokche apot pusi neli pudamji, lake ahok veklo. Jongsi Karbi Anglong kechari atum mesen le pudamte, ilitum lapu-an angtang ake helo nangchongdat jokpoji. Mavang jokplotpo, ilitum haladak mas kam keme longpo. Lapen neli isi alam nangthanji pulo. Karbi Anglong kechari atum mesen pen ilitum charli, olo charli pen saguri chepalongji lapu alam ta kalilo. Sitame anuttin amat ke saguri longlap lo, la neli ta chini. Sitame Karbi Anglong kechari atum jongsi mesen le pudamte, haladak amat kam akeme longpo, kachongdat chotelo anke ilitum lapu-an ke helo vang jokplot, lapu-an sung jokplotpo ilitum Karbi atum ta. Si neli choningri thulo, Karbi Anglong arat kedo-an ning isi kle isi pen dora Sixth Schedule Hemprek aphan palong an, anlo pulote ilitum lahai kesung pen jokpo. Ilitum Karbi Anglong amatsi kam mesen choklem longpo. Nane school dun thekthe atum sitame dak amat kam longdun phitpo. Lapuson lasi Karbi Ang lake labang ke nanglitum alongsi dolo, Karbi Anglong arat aphan kechelang ponji, kecheraikom ponji, nanglitum aning angthin alongsi dolo labang. Neli det pu alam kalilo, mo aphi iso isu atum sitame lason phophedet nangji pu alamsi neli pudamlo. Nelitum sungpik an, penang an chu itip ta arjulonglo, Chennai along kechethu chethat tang ho. Seta penang an nelitum kaphere so dolo. Sitame nelitum ahok pen lo, asa ining chepathe pen dolo, bithang ta dak amatsi lapu doklunglo. Dothiplo lapusi un-edetlo. Chevang nang ta poisa ta longlelang, aphi abang ke alam ingsamchot ingsamchot ma. Ingsamji nama nelitum ta vangthuthedetlo. Sitame non Karbi Anglong ason akhotona nangle thurok lo, nelitum lapusonsi ok sujur ason nangle thulo. Lasi nanglitum aphan ahokpet choningrilo, Karbi atum ning iklai vet pen dora. Vote kipi abang ke nanglitum ning aklong pen pinon. Komat ansi kipi nai ma, lake neli nangthan ponpelo. Nanglitum nangli ning aklong pen pinon. Lasi choningri pen neli. Athe non sungpik an nelitum la Karbi Anglong pen angtang kachongdat atum, nelitum non mat kajui pusitame kathek. Athe poisa ave te konatlo an kehelo kevangji. Karbi Anglong kevangji aphansi akekom neilo, jothom nithom an ete nanglelo nelitum. Pulote konatlo anke. Ticket, anke ticket ave pulote, train ticket ingtip te le pulote kevang ahut abang nangkecheck sitame. Paklang un thekthe le pulote abang ke nangnep check po, a train pen nangvar phitpo lake. Nangdoi diang phitpo. Hadak si koirok ho. Lapulo Karbi atum akesung yo. Angtang kedo atum lapu-an akesung lo yo. Si nangtum aphan choningri lilo, ning isi pen dora, Sixth Schedule abang vansi rakrang un pusi neli choningrilo. Neli inutvet pu alam kalilo. Angtang kedo atum an atum aning kematha alamsi neli kepudam. Sungpik sungpik an nelitum, lasi neli inutvet pu alam kali, nanglitum aso asu